Ia, ser yr SRG sydd yma yng nghefn maes B hyn yma. A nos o'n drist iawn hyn yma. Mae gen i ddigryn yn fy llygad, mae rai mi ddeud ar ôl gwrando ar y Promatics yn chwarae. Nid oherwydd bod nhw wedi chwarae'n sal, oherwydd bod nhw mor arbennig o dda yn perfformio hyn yma. A heno, oedd i gig ola i nhw, a mae Dan o'r Promatics efo fi yma. Croeso Dan? Diolch yn fawr. Ti'n drist? Yndw, dwi yn, actually. Mae wedi bod yn amser hir, ond just amser dod o bethau ben. Pam, oherwydd yn ddiweddar, ydych chi wedi dechrau dod i amlygrwydd cenedlaethol ym Mhrydain, oherwydd mi fuoch chi'n chwarae yn penwythnos mawr Radio 1 yng ngherddoriaeth BBC yn cyflwyno do. A hefyd ydych chi'n gwneud cwbl o gigs yn Llundain a pobl yn dechrau dod i adnabod chi. Pam penderfynu roed eich gitar yn y to fel petai rwan? Oedd o'n benderfyniad anodd i just kind of deud, ydyn ni'n mynd i orffan. Oce, yndan. Mae Dafydd yn dal yn coleg, so mae yrfa yn bwysig iddo fo i gael maen, a mae Sean yn mynd i fewn i flwyddyn ola yn coleg, a mae hwnna definitely adag bwysig iddo fo. A dwi'n meddwl bod o'n iach bod ni'n mynd ymlaen i wneud pethau newydd, jyst i gadw pethau'n ffresh. Dim yn necessarily deud fydd stwff newydd fydd yn sgwennu probably'n wahanol, cos neith o probably dal swnio fel fi, fel cyfansoddwr, swn i'n meddwl. Ond, na, just... Oeddech chi'n teimlo na doeddech chi'n methu gwneud dim byd mwy fel band, neu bod chi'n methu cynnig dim byd mwy fel band na'r hyn oeddech chi wedi gwneud yn barod, ac oeddech chi'n poeni bod chi'n mynd i ddechrau, mynd i swnio'r un fath bob tro a methu cynnig syniadau newydd, a dyna oedd y rheswm am y penderfyniad? Dwi'n meddwl na y rheswm yma deryrddol oedd o fwy na dim byd. So mae'n anodd cynnal band drost Cymru, dwi'n meddwl. Dwi'n gwybod bod lot o bandiau wneud o, ond i ni, dwi ddim wedi gweithio mor dda hynna. Nath ni stryglo wneud o tra oedd fi a Rhys Nottingham a Rhys a Dafydd, Sean a Dafydd yn y gogledd. Mae jyst y ffaith bod ni jyst yn gorfod cael ymlaen i wneud o yn jyst wbath rili anodd. So, dwi'n bo, mae'n bechod. Mae bob yn dod at ni mynd, mae'n bechod bod chi'n goffan, paid i'ch goffan, ond jyst... Achos ydych chi efo'ch gilydd ers dipyn amser fel band, mi oeddech chi wedi bod efo'ch gilydd ers dipyn amser. Gen un o'r bandiau sydd wedi cychwyn ar eich taith fel band mewn cysylltiaeth brwydr bandiau, ynddo? Ac brwydr bandiau, David sydd wedi cael un band oedd nath giro o brwydr bandiau yn chwarae hynna, Chris Hyd. A yr odds yn y scene o'n, oedd Johnny Horizontal yn yr un Battle of the Bands, ac yna amryw bandiau eraill sydd probably dal o gwmpas hwn, so... Mae'n dda clywed bod ti yn gweithio ar stwff dy hun, a i'r un math o stwff o ti'n dweud mae dy lais di fel cyfansoddwr fydd yn dod allan. Da ni'n cael gwybod bach mwy am stwff yma, nid yw'n reit gyfrinachol ar hyn o bryd? Mae'n chydig bach yn wahanol. Dy ddim yn debyg i stwff Promatics fel y cyfri, ond ti'n clywed elfenna o ffordd dwi'n sgwennu, I guess. Nathach chi EP chi, Can Diwrnod Heblyw, ennill gwobr EP y flwyddyn yng ngwobra rap. Llynad neu Lenny oedd hi? Lenny, dwi'n meddwl. Lenny, felly, da chi'n gorffan ar nodyn uchel fel petai, dydach? Allan y ffordd na di ffordd gorau i fi. Yn hollol, cyn i beth am fynd rhy steil, ynddo? Na, dwi'n meddwl, da ni'n cael yr support a lle mae hynna'n neis, ac oedd yn neis hynna, sy'n hwnna rei yn ffrynt ac yn canu lyrics yn ôl, a mae hynna'n bod tro'n neis. Hynna sy'n bod tro'n neis fi, hynna di'r highlight Eisteddfod. Fydde ddim cael gwell hynna, pobl yn canu dy gerddoriaeth i nôl i chdi. Ac mae'n dirgyd i chi fel band a fel cerddorion bod pobl wedi cael sioc, bod chi yn rhoi'r gorau a bod pobl yn teimlo, yn bechod mawr chi, ond fel ti'n deud, well i chi fynd pan bych chi ar nodyn uchel a dych chi dal yn boblogaidd, a mae'n gret gwybod bod chi'n mynd i weithio ar stwff newydd hefyd. A be am weddill i band, sgyn nhw gynlluniau greu cerddoriaeth? Mae Rhys yn lot fwy yn licio stwff lot fwy electronic na ydw i, a mae o yn gweithio ar stwff felly. So mae o yn, dwi'n siŵr am Dafydd a Sean, mae Dafydd di deud bod eisiau drum kits newydolig, so mae hynna'n meddwl bod o am neu wbath. So, ond mae'n mwynhau chwarae drums, felly. Geith Dafydd sgwennu llythyr i Sean Carn? Fe rai fo sgwennu llythyr i Sean Carn. Fe rai fo sgwennu llythyr. Wel, diolch yn fawr iawn i ti am sgwrs, Dan. Mae'n bod yn gret siarad ydych chi enwa.